מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף כ"ד, עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ג עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. הקורא בתורה לא יפחות משלושה פסוקים. דער מענטש וואס ליינט אין די תורה, ס'איז זיין עליה, ער ליינט דאך אליינס, אזוי איז געווען אין די אלטע צייטן, דארף ער ליינען כאטשיג דריי פסוקים. דאס הייסט יעדע עליה דארף זיין כאטשיג פון דריי פסוקים. און נאך א זאך, ולא יקרא למתורגמן יותר מפסוק אחד. נאך א זאך וואס איז געווען אנדערשט איז, אז זיי האבן געהאט א מתורגמן. איז געשטאנען דארטן איינער וואס האט איבערגעטייטשט. היות מען האט דאך געדארפט ארויסנעמען די דינים, וואס לערן איך ארויס פונעם פסוק? דארף איך פארשטיין וואס דער פסוק זאגט מיר. האט מען געהאט א מתורגמן. האט ער איבערגעטייטשט אויף אראמעיש, און אזוי האבן מענטשן פארשטאנען אויך וואס מען ליינט דא. דאס איז געווען א שפעציעלע תקנה וואס מ'האט געמאכט בימי עזרא. דאס הייסט עזרא האט געזען אידן קומען ארויף פון גלות בבל, נאך די מעשה דארט מיט אחשורוש, נאך די מעשה מיט פורים, מ'קומט יעצט ארויף צוריק קיין ארץ ישראל, מ'הייבט אויף אויפבויען די בית המקדש השני, און למעשה מענטשן קענען נישט לשון הקודש, און פאר דעם האט ער געשטעלט א מתורגמן, מ'גייט דא ליינען, פיין, אבער ענק מוזן פארשטיין, ענק מוזן ארויסנעמען די דינים, איז פאר דעם האט מען געשטעלט א מתורגמן. און אויף דעם זאגט די משנה, דער מתורגמן, וויאזוי ארבעט עס? זאגט די משנה, דער בעל קורא ליינט א פסוק, און דער מתורגמן טייטשט איבער דעם פסוק. גייט מען צום נעקסטן פסוק, דער בעל קורא ליינט עס, און דער מתורגמן ער טייטשט עס איבער. און דאס זאגט די משנה, מער ווי איין פסוק פארליינען, דאס טו איך נישט, ווייל איך וויל נישט דער מתורגמן זאל צוקומען צו א טעות, מענטשן זאלן ארויסנעמען פאלשע דינים פון דעם, איז פאר דעם דארף איך מאכן פסוק ביי פסוק. אבער בנביא שלושה. אבער ווען עס קומט צו הפטורה, וואס דארט נעם איך נישט ארויס קיין דינים דערפון, ס'איז נאר צו פארשטיין וואס האט זיך דא געטון, איז דעמאלס ביז דריי פסוקים, איך קען האבן דריי פסוקים זאל איך פארליינען, און די מתורגמן טייטשט מיר איבער דריי פסוקים, איך האב נישט מורא מ'וועט אויסקומען מיט א טעות פון דא, קען איך עס מאכן אביסל שנעלער אין דריי פסוקים. זאגט די משנה נאך א דין, היו שלשתן שלש פרשיות קורין אחד אחד. אויב האסטו אבער דריי פסוקים איינס נאכן צווייטן, אבער זענען פארשידענע ענינים, דאס הייסט זיי האבן נישט קיין שייכות איינס מיטן צווייטן, ס'איז נישט קיין מעשה וואס מ'דערציילט דא, און פון דעם יעדע פסוק איז connected צו פריער, ס'איז דריי פארשידענע זאכן, ווי די גמרא גייט שפעטער געבן א משל, דעמאלס איז קורין אחד אחד, דעמאלס קען מען לייכטער צוקומען צו א טעות, איז מאכט די זעלבע זאך ווי אין תורה. דער בעל מפטיר, דער בעל הפטורה ער ליינט פאר דעם פסוק, און דער מתורגמן טייטשט עס אויס, און אזוי גייט מען פסוק ביי פסוק. זאגט די משנה נאך א דין, מדלגין בנביא ואין מדלגין בתורה. גיין איבערטאנצן, דאס קען איך נאר מאכן אין נביא. דאס הייסט, איך ליין מיין הפטורה, וואס מיט דאס האט מען מתקן געווען אין די צייטן פון אנטיוכוס און די מעשה מיט חנוכה דארט, מען האט נישט געמעגט ליינען פון די תורה, מען האט נישט געלערנט מעג לערנען תורה, כדי נישט מבטל זיין דעם דין פון קריאת התורה, האט מען געמאכט א נייע זאך, מען זאל קענען ליינען עפעס וואס האט א שייכות דערצו, האט מען געלערנט פון נ"ך, פון נביא. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, מדלגין בנביא, איך קען גיין שפרינגען, דאס הייסט איך קען גיין פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן, אפילו עס איז צוויי פארשידענע ענינים, אבער ואין מדלגין בתורה, אין תורה צוויי ענינים שפרינגט פון איינס אריבער צום צווייטן דאס קען איך נישט טון. ועד כמה הוא מדלג, ווען איך שפרינג וויפיל מעג איך שפרינגען? אויף דעם זאגט די משנה, עד כדי שלא יפסיק המתורגמן. דאס הייסט איך קען נישט מאכן קיין טירחא דציבורא. ווילאנג דער מתורגמן רעדט און ער איז מסביר ער טייטשט איבער דעם פסוק וואס מ'האט יעצט געליינט אדער די דריי פסוקים, האב איך צייט קען איך יעצט מישן פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן. אבער די מינוט וואס ער האט געענדיגט מער ווי דאס מעג איך נישט גיין מישן. זאגט די הייליגע גמרא, הני ג' פסוקים כנגד מי? דו זאגסט מיר יעדע עליה דארף זיין כאטשיג פון דריי פסוקים, פרעג איך דיר כנגד מי? אמר רב אסי זאגט רב אסי, כנגד תורה, נביאים וכתובים. מען וויל ארויסברענגען דעם point אז זאלסטו וויסן תורה נביאים כתובים דאס איז איין זאך, איז יעצט ווען איך קום דא לייענען די תורה, הגם איך ליין טאקע נאר אין תורה, אבער זאלסטו וויסן יעדע זאך דאס פונעם אייבערשטן אליינס, און פאר דעם ליין איך דריי פסוקים, דאס ארויסצומאכן און ארויסברענגען דעם point. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, איז געשטאנען אין די משנה ולא יקרא למתורגמן יותר מפסוק אחד, ווען איך ליין פאר פאר א מתורגמן, ליין נישט פאר מער ווי איין פסוק, אבער נביא שלושה פסוקים, אין נביא קענסטו האבן דריי פסוקים קען ער פארליינען און ער קען עס אויסטייטשן, ואם היו שלשתן שלש פרשיות קורא אחד אחד, אבער אויב ס'איז געווען דריי פסוקים וואס האבן בכלל נישט קיין שייכות, זאגט מען די משנה, ליין א פסוק, טייטש עס איבער, ליין א פסוק, טייטש עס איבער, א פסוק, טייטש עס איבער. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דיר געבן א משל, כגון, די הפטורה פון פרשת שופטים, כי כה אמר ה' מחינם נמכרתם, אז די כשדים האבן גענומען חינם. אבער זאלסטו וויסן די וועג ווי דו קומסט ארויס איז נישט מיט געלט, נאר די וועג ווי דו קומסט ארויס פון גלות איז נאר מיט תשובה. קומענדיגע פסוק זאגט אונז, כי כה אמר ה' אלוקים מצרים ירד עמי בראשונה, אז מצרים ווען דו ביסט אנגעקומען דארטן, זיי האבן דיך טאקע פארפלאגט שפעטער, זיי האבן דיך טאקע געמאכט צו סקלאוון, אבער דאס איז נאר געווען אין אנהייב למעשה ביסטו אנגעקומען דארטן ווייל דו האסט געדארפט צוקומען צו זיי. מה שאין כן אשור האט ענק גענומען, אויף גארנישט און פאר נישט, דו ביסט זיי גארנישט שולדיג געווען, דו האסט גארנישט געהאט קיין טובה פון זיי. דאס איז די פסוק די מיטלערע פסוק. און דער דריטער פסוק זאגט אונז, ועתה מה לי פה נאום ה', כאילו דער אייבערשטער זאגט, איך האב זיי אריינגעלייגט אין גלות, און די גוים טייטשן דאס כאילו אז זיי זענען די גיבורים זיי האבן אריינגענומען כלל ישראל אין גלות, כאילו מיין נאמען ווערט דא פארשעמט, ווי לאנג גיי איך נאך לאזן כלל ישראל דא אינעם גלות? איז די דריי פסוקים וואס האבן נישט קיין שייכות איינס צום צווייטן, אויף דעם זאגט די משנה אזא סארט משל, אזעלכע סארט פסוקים, הגם ס'איז טאקע אין נביא, אבער וויבאלד עס זענען דריי פארשידענע זאכן, זאל איך ליינען א פסוק, מ'טייטשט עס איבער, פסוק מ'טייטשט עס איבער און אזוי גייט מען ווייטער יעדעס מאל ווען עס האט נישט קיין שייכות די פסוקים. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, איז געשטאנען די משנה מדלגין בנביא ואין מדלגין בתורה, אין נביא קען איך איבערטאנצן, אבער אין תורה נישט, דאס הייסט ווען איך וויל נעמען נביא און איך וויל לייענען דא עפעס און אביסל ווייטער, איך גיי איבערשפרינגען, דאס מעג איך טון, אבער אין תורה קען איך דאס נישט טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהי, לאמיר דיר פרעגן א סתירה אויף דעם. מיר ווייסן דאך יום כיפור איז קורא אחרי מות, לייענט ער די פרשה פון אחרי מות, שפעטער שפרינגט ער אריבער און ער גייט ואך בעשור וואס דאס איז אין פרשת אמור. און אויף דעם פרעגט די גמרא והא קא מדלג. דו זעסט דאך דארטן די כהן גדול לייענט פאר, און וואס לייענט ער פאר? ער שפרינגט! ער הייבט אן מיט אחרי מות, לאזט אויס קדושים, גייט אריבער צו פרשת אמור, און וואס זאגסטו מיר אין די משנה? ווען עס קומט צו תורה קען איך שוין מדלג זיין? אוודאי קען איך יא מדלג זיין, דו זעסט דאך מען טוט אזוי. אמר אביי זאגט אביי לא קשיא, כאן בכדי שיפסוק התורגמן, וכאן בכדי שלא יפסוק התורגמן. דאס וואס אונז האבן געזאגט אז מען קען נישט איבערטאנצן, דאס האבן מיר געלערנט אין די משנה לכאורה, מיינט דאס קענסט נישט איבערטייטשן נאכדעם וואס דער מתורגמן האט שוין געענדיגט. ווען מעג איך טאנצן? דאס איז ווילאנג דער מתורגמן ער האלט נאך מיטן טייטשן, און קיינער כאפט נישט, יעדער איז ביזי צו הערן פאר אים, און איך גיי דא מישן, דאס מעג איך טון, דאס קען איך טון אפילו אין די תורה. מה שאין כן וואס איך טאר נישט טון, איז אויב יענער האט שוין געענדיגט און יעצט דו האלסט נאך אינמיטן מישן, אזוי ווייט ווילסטו גיין, דאס מעג איך נישט טון. דאס הייסט לאמיר דא איינטייטשן די משנה. לאמיר צוריק גיין צו די משנה גאנץ אויבן. דאס הייסט ער האט געלערנט און פארשטאנען די משנה אזוי, מדלגין בנביא ואין מדלגין בתורה. און אויף דעם זאגט ער okay, דו זאגסט מיר איך מעג נישט מישן די תורה, זאגט ער okay ועד כמה הוא מדלג, אין די תורה איז דא עפעס יא א היתר, ווען מעג איך יא? זאגסט מיר אז איך מעג נישט, אבער ערגעץ איז יא דא א היתר, ווי איז די היתר? אויף דעם זאגט ער עד כדי שלא יפסיק המתורגמן. אזוי האט אביי דאס פארשטאנען. פאר דעם זאגט ער ס'איז דא א חילוק האט ער שוין געענדיגט האט ער נישט געענדיגט. און אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין, אביי דו האסט פאלש פארשטאנען די משנה, והא עלה קתני מדלגין בנביא, די משנה זאגט מיר זייער קלאר, ווי קען איך שפרינגען ווי קען איך אויסלאזן דאס איז נאר נביא, ואין מדלגין בתורה, אבער אין תורה קען איך בכלל נישט. און ועד כמה הוא מדלג מיינט צו זאגן אויפן נביא, די היתר וואס דו האסט מיר געגעבן אויף נביא, אז איך מעג שפרינגען, זאגט די משנה אליינס ועד כמה הוא מדלג, ווי פיל מעג איך שפרינגען, ווי פיל איך וויל, ווי ווייט איך וויל, אויף דעם זאגט ער ניין, עד כדי שלא יפסיק התורגמן. אבער קען איך דאך מדייק זיין מכלל דבתורה כלל כלל לא. און אויב אזוי ווייטער בין איך דא מיט א סתירה. אז די משנה זאגט מיר זייער קלאר, איך מעג נישט גיין מדלג זיין אין תורה, נביא געזונטהייט, אבער נישט אין תורה. אויב אזוי ווי קען זיין דא שטייט יום כיפור, שטייט די כהן גדול, און ער איז מדלג, ער ליינט אחרי מות, שפרינגט אריבער צו פרשת אמור, ווי קען זיין אזא סארט זאך? אלא אמר אביי, פאר דעם זאגט אביי לא קשיא. איך האב דיר געגעבן א צווייטן תירוץ, ביסט גערעכט, איך וועל דיר געבן א בעסערן תירוץ. כאן בענין אחד, כאן בשתי ענינים. ווען די משנה זאגט מען קען נישט שפרינגען, מען קען נישט אויסלאזן די תורה, דאס איז שני ענינים. ליינען פון איין זאך, און אריבערשפרינגען צו א צווייטע topic אינגאנצן, דאס קען איך נישט טון. ווייל די גאנצע געדאנק איז דארפסט זיך ארייננעמען די דינים אין קאפ אריין, אז מען הייבט אן צו רעדן פון איין זאך, שפעטער זיך קאנצענטרירן אויף א צווייטן זאך קען איך נישט טון, און פאר דעם דאס טאר איך נישט טון. מה שאין כן ווען מען רעדט פון איין ענין, ווי למשל די כהן גדול ער לערנט פון אחרי מות וואס דארט טרעפט מען יום כיפור, שפרינגט ער איבער צו אמור וואס דאס איז אויך יום כיפור, אה, יום כיפור יום כיפור ווי באלאנגט צו די זעלבע זאך, אזא זאך מעג איך טאקע יא טון. והתניא אזוי האט מען טאקע געלערנט אין א ברייתא, דאס איז בניחותא, האט טאקע געברענגט אין א ברייתא מדלגין בתורה בענין אחד, אין תורה מעג איך שפרינגען אין איין ענין, ובנביא בשני ענינים, און אין נביא די חידוש אפילו מען רעדט פון צוויי פארשידענע topics, מעג איך שפרינגען פון איין ענין צום צווייטן. אבער אויף דעם זאגט די ברייתא כאן וכאן, סיי אין די תורה, סיי אין נביאים ווי דו שפרינגסט, דאס איז נאר בכדי שלא יפסוק המתורגמן, דאס איז נאר ווי לאנג דער תורגמן ער רעדט נאך, קיינער כאפט נישט, קיינער שטערט עס נישט, קיינער ווערט נישט דא אויפגעהאלטן, אין אזא וועג דעמאלטס מעג איך עס טון. תניא אידך האט נאך א ברייתא, אין מדלגין מנביא לנביא, גיין שפרינגען אבער פון נביא צו נביא, דאס מעג איך נישט טון, ווייל דאס מאכט שוין יא צופיל פארמישט א מענטש. ובנביא של שנים עשר, אבער נישט אין שנים עשר, וואס דארט האסטו דאך דארטן די אלע נביאים צוזאמגעלייגט, איז מדלג דארט מעג איך יא, ובלבד שלא ידלג מסוף הספר לתחילתו. זאלסט אבער וויסן ווען איך שפרינג, מעגסט נישט שפרינגען צוריקוועגס, דאס הייסט גיין forward, און ווי לאנג דער מתורגמן ליינט, דאס מעג איך מאכן, אבער גיין צוריקוועגס, דאס איז נישט א זאך וואס איך מעג טון, ווייל למפרע קען איך עס נישט ליינען. זאגט די הייליגע משנה, המפטיר בנביא הוא פורס על שמע והוא עובר לפני התיבה והוא נושא את כפיו. זאגט די משנה אזוי, דער וואס איז געווען, זיין דזשאב איז געווען אייביג צו לייענען די הפטורה, ער איז געווען רגיל, דאס איז געווען זיין ארבעט. יעצט מען דארף געדענקן, די גיין לייענען די הפטורה איז נישט געווען עפעס א בכבוד'יגע זאך, ווייל באמת קען מען זען א קינד קען עס אויכעט טון. so דאס איז געווען אביסל א פחיתות כבוד. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, כ'וויל נישט אריינגיין אין דעם סיבה יעצט, מ'וועט באלד זען די גמרא וועט שוין רעדן פארוואס, אבער די גמרא זאגט דער מענטש וואס ליינט מפטיר, זאלסטו וויסן איך געב אים א צווייטן דזשאב אויכעט. וואס איז די צווייטע דזשאב? הוא פורס על שמע, האב איך שוין געזאגט, די מענטשן וואס דאווענען אינדערהיים זיי קומען שפעט צום דאווענען, זיי האבן פארפאסט ברכו, זיי האבן פארפאסט קדיש, האט מען געמאכט שפעטער איבערגעזאגט קדיש און ברכו, מען האט אויך געזאגט האלב פון קרישמע, עס הייסט מען האט געזאגט די ערשטע ברכה, די יוצר ברכה פון יוצר האט מען געזאגט. עס דארף דאך האבן איינער וואס זאגט עס פאר, איז אלס געב איך אים, דו ביסט דער וואס ליינט מפטיר, פיין דיר געב איך דעם דזשאב, אז דו ביסט פורס על שמע, והוא עובר לפני התיבה, דו ביסט אויך דער וואס די חזן, דאס הייסט פארצוזאגן קדושה, שמונה עשרה, דאס איז דיין דזשאב. והוא נושא את כפיו, אויב איז ער א כהן, איז דא צוויי פשטים אין דעם, אדער מיינט עס צו זאגן אז ער איז דער וואס פירט די גאנצע דוכנ'ען, אדער ניין, אויב ס'איז דא א גאנצע ציבור וואס איז נאר כהנים, מוז איך דאך האלטן א חלק כהנים וואס שטייען אונטן ביים מנין און א חלק וואס זאגן ברכת כהנים. און אויף דעם זאגסטו זאלסטו וויסן אז דו ביסט דער וואס ליינט הפטורה, געב איך דיר דעם honor, איך זאג דו ביסט דער כהן, דו ביסט דער וואס דוכנ'ט. ואם היה קטן, אויב איז ער געווען אבער א קטן, איך קען אים נישט געבן פורס שמע, איך קען אים נישט געבן עובר לפני התיבה, איך קען אים נישט געבן ברכת כהנים, איז אביו ורבו עוברין על ידו, איז געב איך דאס איבער אנשטאטס אים, געב איך עס פאר זיין רעבן, געב איך עס פאר זיין טאטן, און זיי קענען דאס טון. קטן קורא בתורה ומתרגם. זאלסטו וויסן, א קטן, כ'האב נאר ער וואס קען ליינען, געב איך אים, ער קען ליינען די תורה, ווייל באמת די גאנצע זאך איז נאר ווי מ'האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, כדי צו מ'האט געמאכט א תקנה אז מענטשן זאלן נישט אדורכגיין דריי טעג אנע תלמוד תורה, האט מען געמאכט קריאת התורה, איז פאר דעם, למעשה דער מענטש וואס הערט דא צו, ער הערט טאקע אויס קריאת התורה, ער הערט לערנען, און אויב אזוי קען עס זיין דורך א קטן אויכעט. ומתרגם, זעלבע זאך איז אויך גיין טייטשן, אז איך האב די קטן ער קען עס מאכן קען איך עס אים געבן. אבל אינו פורס על שמע. אויף קרישמע, צו גיין מוציא זיין די אנדערע, דאס קען איך נישט טון, ער איז דאך נישט קיין בר חיובא, און אויב אזוי קען ער נישט גיין דער וואס איז פורס על שמע, ואינו עובר לפני התיבה, זעלבע זאך איז אויכעט, עובר זיין לפני התיבה קען ער נישט טון, ער איז נישט קיין בר חיובא, ואינו נושא את כפיו, אנדערע זאגן אויך ווייל ער איז נישט קיין בר חיובא, אנדערע זאגן ווייל עס איז נישט קיין כבוד פארן ציבור, וואס א קליינע שניפס דא אים גייסט עס געבן, דאס האט נישט קיין פשט און פארדעם אינו נושא את כפיו. פוחת, נאך א הלכה, א מענטש וואס גייט, כאילו ערום, ער גייט, זיינע זיינע פיס זענען אפן, מען זעט זיינע פיס, אדער מיינט מיט צעריסענע קליידער, עס הייסט מען קען זען זיינע גאנצע פיס איז exposed, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן פורס שמע, אלס קרישמע פורס זיין שמע דאס מעג איך טון, ווייל ער גייט נישט צו צום עמוד, ער האט נישט קיין position וואס ער דאווענט דא פאר פארן ציבור, ס'איז פשוט מענטשן קומען זיך צוזאם דא, האסט א מנין מענטשן זענען קומען שפעט, פיין זאגט עס איינער פאר פאר זיי, איז אזא זאך מעג ער טון. ומתרגם, ער מעג אויך גיין איבערטייטשן, ווייל דאס איז נישט קיין חשוב'ע זאך, דו שטייסט דא מיט צעריסענע קליידער, מען זעט דא דיין פיס, נישט געפערליך, ס'איז נישט קיין חשוב'ע זאך, ס'איז נישט קיין, אזא זאך מעג ער טון, אבל אינו קורא בתורה, אבער אלס כבוד התורה, כבוד הציבור, דו זאלסט דא שטיין און פארליינען זיי אלע בעל קורא מיט צעריסענע פיס, מיט צעריסענע קליידער, מען זעט דא דיין גאנצע פיס, דאס דאס קען מען נישט טון, ואינו עובר לפני התיבה, זעלבע זאך איז אויך מען קען נישט האבן ער זאל פארדאווענען, ואינו נושא את כפיו, עס איז נישט קיין כבוד פארן ציבור, דו ביסט די בעל דוכן, כאילו דו דוכנסט פאר, עס האט נישט קיין פשט, דו ביסט די בעל תפילה, עס האט נישט קיין פשט, וועגן דעם קען מען דאס נישט טון. נאך א דין זאגט די משנה, סומא פורס שמע, א מענטש וואס איז בלינד, למעשה דו האסט דאך א חיוב און אויב אזוי ביסטו א בר חיובא קענסטו פארזאגן קרישמע, ומתרגם, דו קענסט עס אויך זיין דער וואס טייטשט איבער. תורה פארליינען דאס קענסטו נישט זיין די בעל קורא, קען דאך נישט לייענען תורה בעל פה, אבער סתם איבערטייטשן אז דו קענסט, קענסטו דאס מאכן בלינדערהייט אויך. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, כל שלא ראה מאורות מימיו, אינו פורס על שמע. דו גייסט זיך זאגן די ברכה פון יוצר מאורות. וואס הייסט? יוצר מאורות וואס? דו קענסט עפעס זעהן מאורות? דו קענסט דאך גארנישט זעהן. איז בשלמא דו האסט שוין אמאל געזעהן, האסטו אויך הנאה געהאט פון דעם. איינס וואס דו האסט געלערנט אסאך זאכן בשעת דו האסט געקענט זעהן, יעצט זעהסטו טאקע נישט אבער דו האסט נאכאלץ הנאה געהאט פון די מאורות, האסט נאכאלץ הנאה געהאט פון די לעכטיגקייט. און אויב אזוי קענסטו מאכן די ברכה. אבער דו ביסט געווען בלינד א גאנץ לעבן האסט קיינמאל נישט געזעהן, אויף דעם טענה'ט רבי יהודה זאלסטו וויסן, אינו פורס שמע, ווייל די ברכה פון יוצר מאורות דאס קענסטו נישט גיין מאכן. זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא? לאמיר צוריק גיין צום ערשטן דין פון די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, איך האב דא די מענטש וואס ער ליינט פאר די הפטורה. זאלסטו וויסן איך געב דיך אנדערע דזשאבס אויכעט. וואס געב איך דיר? פורס על שמע, עובר לפני התיבה, נושא את כפיו. און אויף דעם פרעגט די משנה, פרעגט די גמרא יעצט, מאי טעמא? וואס איז די סיבה? אונז האבן שוין אביסל האלבוועגס אויסגעשמועסט, אבער לאמיר אריינגיין אין די גמרא, לאמיר די גמרא זען וואס די גמרא זאגט אונז דא. וואס איז די סיבה אז איך געב אים דעם כיבוד צו ליינען אנדערע זאכן אויכעט? איז רב פפא אמר משום כבוד. רב פפא זאגט ס'איז א כבוד זאך. דאס מיינט צו זאגן, די גאנצע זאך פון ליינען הפטורה איז נישט די גרעסטע כבוד, באמת א שטיקל א פחיתות כבוד, ווייל זעסט דאך א קטן מעג עס אויכעט טון. זאג איך פאר דעם איד קוק אהער, דו האסט געטון אזא זאך, האסט דיך אראפגעלאזט, ביסט געווען אזא מיט אזא פשטות מיט אזא עניוות, איך וויל דיר געבן עפעס א צווייטע זאך, איך וויל דיר געבן עפעס אן אנדערע דזשאב וואס דאס באקומסטו אויכעט. רבה בר שימי אמר, משום דאתי לאנצויי. ער וועט זיך קומען קריגן מיטן בעל תפילה. דאס הייסט איך האב דער בעל תפילה וואס ער ווערט געצאלט פאר זיין ארבעט. איך האב דער מענטש וואס גרייט זיך צו די הפטורה און ער ווערט נישט געצאלט פאר די ארבעט. ער וועט זיך אנהייבן קריגן, איין מינוט, איך באקום גארנישט געצאלט, דו באקומסט געצאלט, פארוואס? ס'איז נישט פעיר. ער וועט אנהייבן א גאנצע מחלוקת דא. איז פארדעם זאג איך אים okay, רבי איד איך ווייס דו באקומסט נישט געצאלט, אבער דערפאר האסטו א צווייטן דזשאב. דו באקומסט אנדערע זאכן. איז דורך דעם איך וויל נישט זיך אנהייבן א גאנצע מחלוקת, געב איך אים די כבוד, געב איך אים איבער א אנדערע דזשאב, זאל נישט זיין קיין מחלוקת'ן דא. פרעגט די גמרא מאי בינייהו וואס איז די חילוק צווישן דעם צו אלס כבוד צו זאל זיך נישט קריגן, זאגט די גמרא איכא בינייהו דעביד בחינם, וואס אויב די בעל תפילה ער דאווענט אויכעט בחינם, קומט ער זיך נישט אן צו קריגן מיט אים, און אויב אזוי אפשר דארף איך אים גארנישט געבן, ווען ס'איז דא א סיבה מ'זאל זיך אנהייבן קריגן, פארשטיי מוז איך דיר עפעס געבן איך וויל נישט מאכן קיין מחלוקת אין בית מדרש, אבער אויב יעדער באקומט אויך גארנישט וועט נישט זיין קיין מחלוקת אפשר דארף מען אים גארנישט געבן. אויף דעם זאגט די גמרא תנן, ואם היה קטן, אונז האבן געלערנט אבער אין די משנה זאגט אונז אז אויב ס'איז געווען א קטן, און ער זאגט די הפטורה, איז אביו או רבו עוברין על ידו, האבן געזאגט וויבאלד איך קען דאך נישט איהם געבן די אלע כיבודים, געב איך עס פאר זיין טאטן, געב איך עס פאר זיין רעבן. איז אי אמרת משום ניצויי, איז אויב זאג איך אז די גאנצע זאך איז ווייל מען קריגט זיך, איז קטן בר ניצוי הוא, וואס דער קטן העט זיך עפעס קריגן מיטן בעל תפילה, דער בעל תפילה איז שוין א זקן ורגיל, ער ווערט געצאלט, פארשטייט זיך ווייל ער איז א זקן ורגיל, דו האסט א קליין קינד, דו האסט א קינד, א יונגל, א בחור, נישט קיין בחור, ס'הייסט פאר די בר מצוה, ער איז דער וואס ליינט די הפטורה, וואס גייט זיך אנהייבן מיט טענות'ן? און אלא מאי לכאורה די סיבה בכלל נישט ריכטיג, די מחלוקת סיבה האט נישט קיין פשט, ווייל אזוי לכאורה משמע פון די משנה. אלא מאי. זאגט די גמרא, אלא מאי וואס ווילסטו זאגן משום כבוד? אה, דאס הייסט דו ווילסט מיר זאגן די סיבה פון קריגן דאס פאסט נישט, ווייל א קינד וועט זיך נישט קריגן. נאר וואס ווייל ס'איז כבוד. פרעגט איין מינוט, קטן בר כבוד הוא? דאס פארשטייסטו יא? דער קטן איז א בר כבוד, און פאר דעם דארף איך אים יעצט געבן, אז ער קען עס נישט מאכן קען איך עס געבן פאר זיין טאטן פאר זיין רעבן. פאר דיך האט עס יא הענט און פיס, ס'איז דאך א קינד. וואס? כבוד? זאגט די גמרא ניין, אלא עיקר כיבוד אביו, וועסטו מיר מוזן מסביר זיין יא יא, טאקע ביים קינד אליינס איז נישט דא קיין כיבוד, דא האב איך נישט דעם פראבלעם, אלא עיקר כיבוד אביו וכיבוד רבו, יא אבער זיין טאטן און זיין רעבן, פאר זיי זיי האבן גענומען זייער תלמיד, זייער קינד, און ער זאל פארליינען הפטורה דאס איז אביסל א שטיקל פחיתות כבוד, דארף איך אים עפעס צוריק צאלן, כדי, אה, ער קען עס נישט נעמען אליינס, עס איז געבן פאר זיין רעבן, עס איז געבן פאר זיין טאטן, דאס הייסט דו קענסט עס מסביר זיין אויף אזא סארט וועג. און פאר דעם זאג איך דיר, דאס איז געווען דיין מהלך, די משנה זאגט מיר פארוואס טו איך אזא סארט זאך, אלס כבוד, וועמענס כבוד, דעם קינד'ס? ניין, דעם קינד, דעם כבוד פונעם טאטן, דעם קינד פונעם רעבן, דאס פארשטייסטו, אויב אזוי זאג איך דיר די זעלבע זאך, הכא נמי, איכא ניצוי אביו וניצוי רבו, אין הכי נמי די קינד אליינס האט זיך נישט קריגן מיטן בעל תפילה, אבער וואס יא, איכא ניצוי אביו, איכא ניצוי רבו, די טאטע האט זיך קריגן פארוואס מיין קינד ווערט נישט געצאלט, פארוואס מיין תלמיד ווערט נישט געצאלט, און פאר דעם דארף איך דא עפעס טון, איך דארף אים געבן דעם כבוד, וועם געב איך עס פאר'ן טאטן און פאר'ן רעבן? דאס הייסט פאר דעם זאגט די גמרא ביידע ביידע טעמים זענען ריכטיג, זאלסטו וויסן, אדער מאך איך עס אלס כבוד, אדער מאך איך עס טאקע מ'זאל זיך נישט קריגן. איכא בינייהו, אויב יענער ווערט נישט געצאלט, איז נישט דא דעם פראבלעם, איז דעמאלטס קען מען שוין שמועסן וואס מ'טוט יא אדער נישט. אבער די טעמים פארוואס, יעדער איינער האט פארשטאנען דעם טעם, ער פארוואס ווייל מ'גייט עס קריגן, ער וועגן כבוד, איי עס איז א קינד, יא אבער די טאטעס, די רעבעס, און איכא בינייהו, אזוי ווי די גמרא האט שוין מסביר געווען.